Hare Krishna. Touzour dan Krishna Balaram Mandir, nou ena gran plezir pou akeyir zot dan nou lakwizinn Manzon Veg. Azordi nou lekip Manzon Veg, nou amenn enn nouvo reset avek zot ki nou apel sa kouskous. E dan sa kouskous la ki nou ena, biensir kouskous zot pou gagn li dan tou bann sirfas. E nou ena kouskous mem, e biensir nou ena tewkonn. La get kouma nou koup nou tewkonn. Zot kapav koup li an kib, koup li enn tipe long long osi, koumsa li roule mem sa. Epi nou ena biensir enn tipe delwil ladan, epi nou ena pwavron ver, nou ena karot, epi nou ena pomdamour, oliv nwar, oliv ver, oliv ver se sa oliv konfi la, epi disel, nou ena kreson, nou fini as nou kreson, epi nou ena may, dipwav, zinzanm, ditin, persi. E san tarde, la nou ena nou delo, nou met nou delo bwi. Vwala, nou les nou delo bwi, la nou ena nou kouskous isi, nou gard li akote. Depi nou delo pe bwi, nou kapav koup nou bann legim touzour. Nou koup nou karot, nou karot, nou kapav koup li. Zot kapav rap li osi, si zot ole, zot kapav rap li dan larap, zot kapav koup li kare kare osi, an ti kib. La mo kontan koup li enn tipe ti kib, ti kib. E koup enn legim osi, li zwe enn rol dan enn pla, parski kifer, kan ou koup legim la dan enn fason bien atiran, kan ou pe gete, kan ou lasiet li vinn devan ou, kan ou pe gete mem sa koudey ki li done la, delo vinn dan labous. Kan delo vinn dan labous, vedir dizestion li pe koumanse la. Se zis par gete, dizestion li vini. Aster si manze la, li pena enn bon koudey, problem. Vwala, nou koup li plat plat, an long. Nou fer li ti kib, ti kib. Vwala. Vwala. La nou ena nou pwavron ver. Nou tir so lagrin ladan. Sa osi nou koup li parey, parey. An kib, an kib. Nou fer li an long koumsa. Epi nou ti kib, ti kib. Vwala. Nou kapav met ankor enn ti bout ladan pou fer plezir. Vwala, sa linn pare. La nou ena nou pomdamour. Sirtou nou bizin swazir enn pomdamour ki bien dir, pa pomdamour inpe mol-mol, li kraze. Nou bizin swazir enn dir. Sa osi nou koup li peti peti, an ti kib, an ti kib koumsa. Inn gagn nou sifizaman, ase. Fode krwar li pa tro boukou osi. La nou delo pe bwi. Get sa, kan nou delo bwi koumsa, san tarde, la nou ena nou kouskous ladan. Nou nek tegn nou dife, nou pran nou delo so, nou vid dan kouskous la koumsa. Vwala. Nou vid ladan, epi nou poz li akote. Nou kouver li. E se tou la, nou les li la, taler nou pran li an kont, taler nou get li. La pou ki nou pou fer, nou al rousi nou bann legim touzour. Nou ale, nou met enn marmit lor dife, nou les li sofe. Touzour delwil, tigin tigin. E enn manze li bien fasil sa, nek ena delo bwi pou vid dan kouskous la, apre rousi enn ti legim, ou kapav met mem brokoli ladan, soufler ladan, ou kapav met pomdeter, ou frir pomdeter an ti kib, brinzel, tousala, diferan, me zot pou konn ranz li zot. La san tarde, la nou delwil li pe so, nou pa atann delwil la sofe net, la nou met nou zinzanm, enn tipe zinzanm. Epi nou ena nou ditin. Persi. Mo gard enn ti grin persi ankor ladan. Taler nou pou reservi li, nou les li la. Epi nou ena nou karot ek nou pwavron. Les li rousi enn tipe. Ti dife. E dan lakwizinn ena kat zafer ki bien inportan, ki nou bizin kontrole. Kan nou kwi enn manze, nou kontrol so dife, avek nou kontrol lor delwil, nou kontrol lor disel, epi li depan resipian osi. La, ou trouve li pe rousi ladan. Nou met so may. Epi dipwav. La nou met so tofu, samem tewkonn. Zot kapav fer panir osi. Ar panir, ranplas li ar panir osi, li pou marse. Nou les li rousi enn tigit. Me dek legim la, li bizin res enn tipe krokan, kram-kram enn tipe. Pa les li kwi mor net, li bizin krokan. Dizon nou gete, ou pou gete pwavron la, la nou trap enn koumsa nou gete. Wi, pa, linn korek li. Mem karot la, karot enn tipe dir li. Lakoz sa nou koup karot enn tipe pli peti. La ou trape koumsa, enn tigit ankor. La, nou kapav fer enn zafer, pa plis ki 2 kouyer delo. La mo vid li dan mo lame mem koumsa. Sifi. Sa vaper ki li fer la, samem li fer li kwi li inpe plis. Li bizin res krokan, krokan. La, nou fini met tousala, tou inn pare. La nou kapav met nou pomdamour ladan. Me pomdamour la, biensir, li pa pou kwi sa, li res antie inpe. Pa les li kwi net mor kouma rougay, dizon nou pe fer rougay, nou les li mor. La nou get inpe kouma nou kouskous inn arive, gete, linn fini kwi. 2 minit sa. Hein, la nou kas li, nou, koumsa. Trouve la, linn siper. La nou pran nou, nou met disel dabor, nou met disel. Kan mo ti bwi mo kouskous, mo pa'nn met disel. La aster mo'nn met disel dan legim la, zis pou legim la. E disel osi, kouma nou dir, fer bien atansion. Pa boukou. La nou met nou kouskous ladan. Kouma li vini. Epi, nou ena kreson avek nou persi. E nou tourn li. Melanz li bien. Tegn dife. Vwala. Sa ou kapav pran sa, ou kapav amenn piknik, ou kapav, mem bann zanfan kapav amenn lekol, mem ou mem ou kapav amenn dan travay, tousala, li bien, e enn zafer, li pa pou gate osi vit, li pa, sa, e kapav manz li fre osi, pena problem. La nou ena nou zoliv, right? Nou zoliv nwar e zoliv ver osi, nou met li ladan koumsa. E la, san tarde, nou al prezant li dan nou lasiet. Touzour mo ti manzon veg, so ti soz, touzour so ti verdir, Green Island. Vwala, la nou pla inn pare. Nou tir li. Mama. So parfin mem, li osi siper, get sa kouma zoli. Enn nouvo zafer. La, li bon la. Siper. Al fer sa e zot gout sa, mo pe dir ou, top net. Bann ingredian pou kouskous o legim: enn tas edmi kouskous, demi tas mais, enn kare teokonn, enn tas karot, demi tas pwavron ver, de pomdamour, enn kar tas zoliv nwar, enn kar tas zoliv ver, de kwiyer a bous delwil, enn kwiyer kafe zinzanm rape, enn kwiyer a bous ditin, enn kwiyer a bous persi ase, enn tas kreson ase, disel, demi kwiyer kafe dipwav, de tas delo bwi.